Avalancha, falsa alarma. ¡Qué mentira! Dale borracho la dificultad, ole. Noticias Atón informa que son falsas las alarmas por posible desbordamiento del río Magdalena y avalancha en el río del Oro en el barrio Limonar. El secretario de Gobierno de Neiva y la Defensa Civil desmintieron la versión de dos sujetos desadaptados que en moto y megáfono en mano difundieron la alarma. Las autoridades están tras la pista de los desadaptados que generaron el caos. Avalancha, falsa alarma. Noticias Atón, el informativo.